Paithago Montri Sukla Charan Noatiani chaitokmung bai jwngjal yakakha Takarjala Jawahar Navodaya School. Tangsalo kaisa kokchap pandani bisingtwi schoolni bagwi jaga thai rwnai joto nukhungnono daktino haphangni bwkhaktwi nangmani chubachu rwjaknai hwnwi saklaimung rwkha Montri Sukla Charan Noatia. Lai thangnai 2017 bisio himnani chengmani Sipaijala hangkorni Jawahar Navodaya School, swkango Gabardi amchaini khibijak Assam Rifle camp o chengjakmani o rwngnok. Aboni yagulo paithago Sipaijala hangkorni Jawahar Navodaya School ni kwma mankha Takarjala amchaio. Haktorni haphangni 43 crore rang swbaiwi swnamwi tisajakha Jawahar Navodaya School ni kwtal building tei hostel. Phiyaba swkango kok rwjak tongmani hai khe tabukbo mungsa chubachu manyakho school ni bagwi jaga thai rwnai 13 nukhung. Aboni bagwi paithago Takarjala Jawahar Navodaya School ni main gate khaprai rwlaikha 13 nukhungni lukurok. Paithago tangsalo amchaini lukurokni jwngjalno sokomornani bagwi amchaio thangwi sogwikha hasteni Cabinet Minister Sukla Charan Noatia. Amchaini lukurokno twiwi khlaijakha kokchap panda. Paithago Montri Sukla Charan Noatiani chaitokmung bai jwngjal yakakha Takarjala Jawahar Navodaya School. Kokchap pandao school ni bagwi jaga thai rwnai joto nukhungnono daktino haphangni bwkhaktwi nangmani chubachu rwjaknai hwnwi saklaimung rwkha Montri Sukla Charan Noatia. A salni kokchap pandao manjakha Sipaijolani ADM, Jompuijola bwkhasteni SDM tei Takarjala Jawahar Navodaya School ni principal no khobwi kubun ojamarok. এই বিল্ডিংটা ইনোগ্রেশন করে যে ছাত্রছাত্রীদের পড়াশোনার জন্য এই বিল্ডিংটি শিফট করা, সবাই চায়, ঠিক না? এবং আমি সরকার গঠনের পরে যখন আমি দায়িত্ব পাই, আমার সঙ্গে অনেকে ফোনে বা টেলিফোনের মাধ্যমে অনেক গার্জেনরা আমার সঙ্গে কোঅপারেশন করছে বা ম্যাটারটা আমার সঙ্গে যোগাযোগ করছে যে, "দাদা, আপনি তো নবোদয় স্কুলে।" কিন্তু একটা বিষয় যে টাকারজলা নবোদয় বিল্ডিংটা সম্পূর্ণ কাজ শেষ, তারপরেও সেই জায়গাতে আমাদের ছেলেমেয়েরা যারা এখন বর্তমানে যে বিল্ডিংয়ে আছে, যে জায়গাতে আছে, খুব খারাপ অবস্থায় আছে। যদি পারে অতি দ্রুত এই নতুন টাকারজলা বাজারে যে নবোদয় বিল্ডিংটা, ওই জায়গাতে তাড়াতাড়ি যদি সম্ভব হয়, উদ্বোধন করে ছাত্রছাত্রীদের ওই জায়গায় শিফট করার জন্য অনেক গার্জেনরা আমাকে ফোন করেছে। তা আমি ম্যাটারটা জানার Montri Sukla Charan Noatiani khugo haphangni bwkhaktwi daktino nangmani chubachu rwjaknai hwnwi khnamani yagulo kha tongthokjak laikha school ni bagwi jaga thai rwnai 13 nukhungno khobwi amchaini joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang.